oix zuqc fungx nzuonx bun Ziouv. Maiv zeiz mbuo nyei, mbuo maiv horpc zuqc korv-fiqv, oix zuqc ziex duqv benx Ziouv nyei, fungx nzuonx bun Ziouv. Muangx deix zunh box nyei jauv oc. Zunh box nyei jauv maiv nyungc camv oc. Ih ndorm mbuox mbuo wuov, mingh wuic nyei mienh wuov aav dangh wuov zoux baac leiz-baaix nor, mbuo daaih yiem naaiv lorqc. Mingh wuic nyei mienh zoux baac leiz-baaix wuov deix mbuo yiem njiec naaiv liuz aqv. Wuov ih hnoi mbuo dorh mbienc wuov deix nor, mbuo bun nyaanh mv gorngv ih hnoi mv mbienc dorh mv duqv wuov daaih nor, dieh norm leiz-baaix daaih yietc duqv nyei. Liuz nor dieh norm leiz-baaix yie mbuo wuov oix dimv ziangx ga'naaiv daaih hietv jienv maengx. Mangc gaax dieh norm leiz-baaix se gorngv Friday fai wuov, bieqc norm Friday yie duqv kungx nor yie daaih wuov dimv ziangx hietv jienv maengx liuz aqv. Sunday mbuo zoux baac leiz-baaix haaix dauh haih dorh haaix nyungc wuov, mbuo yietc dauh tengx dorh deix liuz aqv, mbuo mv zuqc da'nqaang daaih naaiv zorqv nyungc. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov dieh norm Friday fai yie duqv kungx nor, fai วันเสาร์ duqv kungx yie daaih dimv ziangx hietv jienv liuz mbuo yietc dauh tengx dorh deix oc. Nduov maaih camv nyungc nyei, nduov jaa-dorngx longc nyei ga'naaiv, nduov nzuqc lo haaix, caeng lo haaix, nduov kuv lo haaix oc. Mbuo mbenc jienv nziex dangh mbuo mbatc duqv mbiauz camv fai, mbatc duqv mbiauz camv nor maiv dorngx dapv. Hnangv da'hnangv hnyangx wuov dorh jienv kuv lo mingh kungx dapv น้ำแข็ง hnangv nyungc. Liuz nor, mv gaengh zaih oc, nduov mienh muoz-doic, nduov haaix dauh dingc hnyouv oix mingh wuov deix wuov, dongh maaih dauh maaih i ziex dauh nor, nduov weic gong nyauv daaih, nduov gong-bou biauv nyei gong-bou nyauv daaih, nduov tuix cuotv mv baac nduov mv benx nyungc oc. Nduov mbuo naaiv mv zeiz mingh nduov za'gengh hnangv mbuo nyei wuic, domh wuic fai naaiv mbuo se benx mingh nziaauc nyei jauv oc. Mbuo mingh nziaauc dorh norm qangx mingh jiu tong doic nziaauc. Liuz mbuo zuov yie wuov zoux leiz-baaix hnangv naaic hnangv. Mv baac se gorngv nduov mbuo haih mingh wuov deix yietc zungv orn hnyouv mbuo caux jienv mingh nziaauc weic zuqc yietv se nduov haih bun hnyouv qaqv dongh yie mbuo zoux gong nyei mienh, bun yie mbuo nduov mbenc gong nyei wuov deix yie mbuo haih nduov maaih hnyouv qaqv weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc gong naaic gorngv maaih mienh dengv mbuo se daaih maaih hnyouv qaqv. Gorngv maiv mienh dengv mbuo maiv hnyouv qaqv. Maiv mienh dengv naaic zoux douc mbuo yaac mv oix zoux, maiv mienh dengv mbuo mv oix zoux. Hnangv naaic nduov da'yietv bun hnyouv qaqv, da'nyeic se biux mengh bun mbuo gorngv jiu-baang maaih dongh hnyouv oc, buatc oix maaih nduov nyei unity nyungc dongh hnyouv nyei jauv oc. Zeiz nyei mbuo nyei ndorm muonz mbuo mingh nduov lorz nyanc lorz hopv nyei jauv nduov longc jienv nyei, mv baac jiu-baang nyei jauv, dongh hnyouv nyei jauv longc jienv nyei oc bun mbuo hnangv naaic. Mv baac naaiv se mv zeiz aapv oc, naaiv se mingh nziaauc hnangv oc. Se gorngv mbuo oix nziaauc caux jienv mingh, gorngv mbuo nduov maaih gong nyauv mingh, mv haih mingh yaac mv benx nyungc. Mangc gaax dih hnyangx oc, ih hnyangx se benx daauh hnyangx dongh wuov yie mbuo m'jangc dorn guanh koi daaih bun meih mbuo m'sieqv dorn caux jienv mingh duqv qangx duqv nziaauc wuov nyungc. Se gorngv ih hnyangx mbuo mv mingh nor, dih hnyangx nziex yie mbuo guon mv bun m'sieqv dorn mingh. Dih hnyangx yie mbuo aengx guon. Hnangv naaic, nduov gorngv mbuox mbuo hnangv oc, nduov aav dangh zoux baac leiz-baaix wuov mbuo nduov dorh duqv nyaanh mbienc nor mbuo siou dangh nyaanh liuz aqv. Hnangv nor hnangv oc. Liuz nor mangc gaax mingh nyei jauv, mbuo mingh nyei haaix dauh nyouv cie. Mv hiuv duqv gorngv nduov ih zanc naaiv Ann Thomas ninh nduov faaux jienv mbuox nyei. Yie zuqc korv gaax ninh, ninh caux haaix dauh bieqc cie, ninh oix caux haaix dauh mingh. Ninh za'gengh dingc hnyouv mingh nyei fai? Mv baac ninh faaux jienv mbuox nyei, ninh gorngv ninh oix mingh nyei nor. Yietc zungv mbuo buangh naaiv, zoux baac leiz-baaix mbuo gaengh mingh nzaanx mbuo naaiv buangh dangh. Ok, nor mbuo duqv jiez gorn zoux leiz-baaix oc, mbuo dorh leiz-baaix nyei guanh faaux duqv. Good morning, baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh aac, beu jienv mbuo yietc zungv taux Ziouv singx dinc daaih, norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jiez sin aac. Mbuo souv jiez sin daaih mbuo daux gaux koi leiz-baaix daaih mbuo ceng Tin-Hungh. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, beu jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei, zanc norm ziangh hoc mbuo gapv zunv. Ziouv aac, yie mbuo hnyouv, yie mbuo se oix liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang, yie mbuo oix ceng Ziouv, yie mbuo oix taaih Ziouv. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo baaux nyei nzung, dangh zunh nyei doz, tov Ziouv taux Ziouv nza'hmien benx ndaang nyei qiex bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv norm ziangh hoc beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih sing-qiex maaih qaqv dengv Ziouv, taaih Ziouv nyei mbuox oc. Yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aac. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo lorz nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc mingh hnyouv, ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh, bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc mingh hnyouv, ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh, bun mbuo yietc zungv nyei fai? Aamen oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh wuov diuh mbuo aengx souv jienv baaux. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Baaux zuqc nor, ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Norm zoc yietc zungv zueiz yietc duqv oc. Tov fongc horc guanh. Norm zoc mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz bun yie mbuo maaih gong zoux, bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, nyungc-nyungc se Ziouv aac ceix fuqv daaih. Yie mbuo dauh dauh hiuv duqv meih gengh ceix fuqv nyei Ziouv. Yie mbuo gengh dauh dauh duqv longx. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm zoc yie mbuo bun nzuonx, Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo se zoux, yie mbuo se oix zuqc zuangv Ziouv, maaih hnyouv bun cuotv hnangv Ziouv bun yie mbuo nor. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm zoc oc. Yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu loz haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu Giduc, dorh jienv yie. Norm coc buonc yietc zungv souv jienv baaux, Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Hitv dangh mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv oc, dangh nyanc singx hnaangx. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc yietc zungv zueiz jienv duqv. Baengh orn ndorm, longx hnyouv aengx duqv buangh mienh muoz doic. Maaih deix lauh deix mv duqv buangh, ih ndorm aengx caux jienv zoux leiz-baaix, a'hneiv haic zipv meih mbuo oc. Dongh wuov mbuo loc buangh guenx wuov deix se longx haic mbuo aengx duqv buangh. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc Ging-Sou nor, yie oix dorh mbuo hnamv deix taux wuov norm-norm bieqc siang-hlaax daauh norm hnoi mbuo gapv jienv nyanc singx hnaangx. Weic haaix diuc mbuo yaac duqv mangc Ging-Sou ziex norm dorngx, duqv haiz wuov Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv yiem ziex norm dorngx. Ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc taux wuov Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 23 mingh taux 25, bun mbuo mangc taux buo norm fangx zeiv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh zuqc mienh gorngv doqc, mv baac yaac maiv longc waac-doqc dau. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouc. Ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. 24 yiemc. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. 25 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Mbuo jangx taux gorngv nyanc singx hnaangx naaiv se mv zeiz hungh heic nyei bun mbuo mbenc, hungh heic nyei bun mbuo mbenc, mv baac maiv hungh heic nyei bun Yesu zuqc zipv. Dongh Yesu caux sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, sai-gorx mbuo yaac mv bieqc hnyouv weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc mbenc fai hnangv haaix nor mbenc. Mbenc daaih juangc jienv nyanc nyei ziangh hoc, Yesu gorngv nyei waac bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo yiem jienv wuov mbuo fih hnangv nyei, mbuo yaac mv bieqc hnyouv lorqc. Ih zanc Ging-Sou mbuox mbuo taux gorngv mbuo baamh mienh duqv njoux se weic maaih dauh zuqc siouc kouv. Mbuo baamh mienh duqv bungx nqoi se weic maaih dauh zuqc mingh zorqv ndoh jienv. Mbuo nyei baengc duqv zorc longx se weic zuqc maaih dauh ninh zuqc ndaam mun. Yiem naaiv mbuo buatc taux buo norm fangx zeiv, Yesu zuqc mienh gorngv doqc weic zoux kuv sic, zuqc mienh hoic, mv baac ninh sueih mienh hoic ninh, ninh mv baamz yietc nyungc zuiz. Ninh gunv jienv ninh nyei ga'qiex, ninh yaac mv bun ninh nyei nzuih gorngv cuotv haaix nyungc maiv lamh longc nyei waac. Ninh yaac maiv nipc win yaac maiv jaav win. Ninh haaix nor zoux setv mueiz ninh jiu nyungc-nyungc bun Zaangc Diex, bun Tin-Hungh baengh fim nyei Ziouv ganh liuc leiz. Naaiv se 23 yiemc mbuo buatc. Jiex mingh 24 yiemc mbuo buatc, ninh tengx mbuo ndaam nzengc yietc zungv mbuo nyei zuiz-nipc. Maaih deix mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jiex liuz leiz, mbuo duqv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac maaih camv haic maiv haih guangc mbuo ganh nyei zuiz. Maaih deix mbuo yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh guangc bun mbuo mi'aqv, mv baac mbuo baamh mienh aqc duqv guangc bun mbuo ganh. Maaih deix mbuo yaac maiv haih guangc bun ganh dauh. Da'faam norm fangx zeiv bun mbuo buatc yiem 25 yiemc, mbuo benx dauh dauh ndaangc mbuo hiuv duqv zien leiz, ndaangc mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh benx yangh dorngc jauv nyei mienh. Mbuo nyei lingh wuonh za'gengh dorngc, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dorh mbuo mingh buoqc zaangc dorngc, yangh dorngc, peux Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz aeqv, Tin-Hungh ganh daaih lorz mbuo. Tin-Hungh ganh buatc mbuo benx dingh laaih mienh. Tin-Hungh ganh buatc mbuo dauh dauh hungx jienv deic nyuoqc mingh. Tin-Hungh ganh daaih lorz mbuo, njoux mbuo, goiv mbuo nyei jauv bun mbuo aengx guinh da'nqaang daaih yangh horpc. Liuz yaac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei seix zaangc setv mueiz daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv se benx Yesu ganh zoux nyei gong, benx Yesu ganh hinc bun mbuo baamh mienh buatc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, benx Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo. Haaix zanc mbuo yietv gapv doic nyanc singx hnaangx, mbuo gengh jangx taux maaih Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh 2000 lengh hnyangx. Ih zanc mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi. Hnangv naaic yietc zungv dongh jiex liuz leiz wuov deix, mbuo ndau wuov souv jiez sin daaih nor, dangh mbuo oix juangc jienv daux gaux liuz mbuo zipv ndau wuov singx hnaangx orqc. Dongh jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix. O, a'hneiv haic. Daaih jiez sin lamh deix, daaih lamh deix nzengc, zengc dauh baav fu'jueiv hnangv, gengh a'hneiv haic. Mbuo nyei jiu-baang buatc maaih mienh hnangv nor, ndau wuov fungx maengc bun Tin-Hungh liuz yaac mv nzaeng qiemx mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih yiem mbuo nyei maengc horpc puix ninh, siev jienv mbuo nyei jiex daaih nyei loz-maengc jiex wuom nyei leiz gan Tin-Hungh mingh naaiv gengh longx haic. Nor mbuo ndau gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo baamh mienh mv maaih yietc nyungc longx nyei yie mbuo zoux daaih zic duqv meih korv-lienh, zic duqv meih oix zuqc siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yie mbuo dauh dauh mienh ei jienv zuiz nyei buonv cuotv seix yiem norm baamh gen. Yie mbuo yaac hinc zuiz nyei qaqv gunv nyei eix leiz fiem-fingx camv gau, la'nyauv gau bun Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gengh ndongc naaiv korv-lienh yie mbuo, meih ndongc naaiv hnyouv ndaauv, yaac bun meih ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh gen daaih siouc dongh yie mbuo horpc zuqc siouc nyei buonc, ndaam-dorng dongh yie mbuo horpc zuqc ndaam-dorng nyei buonc, zuqc daic div yie mbuo dongh yie mbuo horpc zuqc daic, horpc zuqc ndau wuov Tin-Hungh dingc zuiz nyei qangx. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei ba'gi yungh njiec baamh gen, meih nyei ba'gi yungh dorn njiec baamh gen, fiqv nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo maaih buonc zipv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yie mbuo a'hneiv haic, laengz zingh haic Zaangc Diex oc. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem norm baamh gen bun taux yie mbuo puix mv duqv, zic mv duqv zipv nyei baamh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu, yie mbuo dor-ziec Ziouv Yesu, yie mbuo yaac taaih meih, yie mbuo yaac a'hneiv juangc jienv zipv naaiv singx hnaangx bun yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv Yesu, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor bun mv bung cuotv daaih zorqv mbuo nyei singx hnaangx, singx wuom liuz aeqv, ziangx liuz nor, mv bung aengx cuotv oc. A'hneiv mienh muoz-doic longc jienv yiem nyanc singx hnaangx nyei jauv, jangx jienv Tin-Hungh nyei zien leiz nyungc-nyungc mbuo longc jienv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac longc jienv bun mbuo, Tin-Hungh yaac zipv mbuo zoux nyei sic. Mbuo duqv zipv mbuo nyei singx hnaangx singx wuom liuz, mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac orqc. Mbuox Tin-Hungh, gengh Ziouv Yesu aac, mbuoqc horngh haic meih ndongc naaiv hnamv yie, mbuoqc horngh haic meih ndongc naaiv korv-lienh yie. Zoux haaix nyungc meih oix zuqc ndaam yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax? Zoux haaix nyungc yie ganh mv zuqc ndaam? Jangx taux Ziouv Yesu, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem lungh ndiev seix zaangc mbuo mv duqv zipv naaiv nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc, kungx Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih, yiem Ziouv zangc jaax ninh ziangh liouh cuotv, naaiv ziangh zaux ceng yie zuiz. Tov mbuo juangc jienv maeqv mbuo nyei njuov hnangv Yesu nyei sin zuqc maeqv zuqc kuv, yaac zuqc siouc kouv nor, mbuo maeqv daaih mbuo juangc jienv nyanc. Mbuo jangx taux Yesu zuqc liouc nyei nziaamv mv zeiz hungh hec, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx cing-nzengc nyei wuom, cing-nzengc nyei nziaamv. Mbuo juangc jienv hopv. Yietc nyungc mbuo haih mbuox Yesu se mbuo hnamv ninh. Baamh mienh qiemx zuqc hnamv camv haic. Mbuo yietc nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, yaac mbuo yaac haih fungx nzuonx bun Tin-Hungh se mbuox Yesu, Yie hnamv meih. Mbuo juangc jienv baaux Yie hnamv Yesu diuh nzung. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Gengh zien haic. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc haic hnamv, mbuo duqv Yesu, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo gengh maaih hnyouv qaqv yiem naaiv camv gau orqc. Ndaangc mbuo mangc taux ndo wuov zunh doz nyei waac, yie oix ndo wuov nyei laengz zingh mienh muoz dongh duqv fongc horc camv nyungc bun mbuo nyei jiu-baang duqv daaih maaic weic zornc deix zinh mingh tengx ndo wuov koi wuic yiem Janx-Zei Deic-Bung caux yiem Taiv deic wuov. Buatc mienh muoz doic gengh fongc horc, siev duqv fongc horc camv gau, maaih deix ga'naaiv longc ga'naaiv jaaix dongh mv longc jiex nyei, maaiz daaih nyei yaac fongc horc bun maaic. Yietc ndo wuov maaic duqv 3045 ndorn. Naaiv mienh muoz nyei qaqv, mienh muoz nyei banh zeic, meih mbuo fongc horc daaih nyei ga'naaiv. Liuz mbuo dorh mingh maaic zornc duqv nyaanh daaih weic kuv fienx nyei gong. Liuz nor, yaac mv gaengh ndo wuov nyei ih hnyangx corc zeiz aengx hnamv jienv se gorngv ndo wuov maaih ga'naaiv gaux nor, 8 hlaax jomc naaiv aengx oix maaic nzunc. 8 hlaax jomc naaiv aengx oix maaic nzunc se gorngv duqv ga'naaiv gaux. Se gorngv ga'naaiv ndo wuov nyei daaih mv maaih gaux maaic nor, nziex ndo wuov mv gaengh haih maaic. Mv baac ndo wuov nyei koi jienv qangx nyei, daaih koi jienv qangx bun mienh muoz dongh wuov daauh nzunc mbuo piatv mingh fai mv duqv ndo wuov dorh daaih wuov, corc zipv jienv nyei oc. Mbuo dangh mbuo duqv hiuv. Bieqc i norm leiz-baaix mbuo jiu-baang doic mingh, maaih deix mingh buangh doic yiem wuov haav ndoqv hlen orqc, yiem Hood Park. Haiz a'hneiv nyei, weic zuqc norm-norm leiz-baaix yie zuqc jiez sin nziouv nyei daaih ndo wuov nyei njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem dienx taaih. Liuz a'ndorm mbuox Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng gorngv, bieqc i norm leiz-baaix 13, 14, 15 wuov, yie mv yiem biauv. Liuz nor naaic gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo naaic gaax mingh haaix, o, caux jienv jiu-baang doic mingh koi wuic, mingh buangh doic, mingh jiu tong nziaauc yiem wuov ndoqv hlen. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic ziux jienv fangx-nangh bun mangc duqv nyei fai? Ninh mbuo oix caux jienv mbuo mingh. Ninh mbuo oix caux jienv mbuo mingh. Naaic se Kaeqv Fuqv oix, se gorngv mbuo haih zoux duqv link daaih, ninh oix bungx cuotv dienx taaih, cuotv ndau wuov YouTube, Facebook mingh bun mienh buatc jienv mbuo yiem haav ndoqv hlen. Gorngv mbuo gorx-kaeqv aac, hnamv daaih zoux mv duqv weic zuqc wuov mv maaih ndau wuov สัญญาณ, mv maaih reception henv. Weic hnangv nor yie mv haih ndau wuov zunh doz yiem naaic norm ndorm. Ninh gorngv naaic heuc mbuo aamx jienv fangx-nangh, aamx jienv fangx-daic. Liuz taux bieqc wuov norm leiz-baaix wuov, ninh oix taan deix bun jiu-baang mienh mangc. Hnangv nor ndau wuov, tov jiu-baang mienh caux jienv mingh ndau wuov nziaauc liuz aeqv, mbuo juangc jienv nziaauc jiu tong aamx fangx daaih bun mienh buatc mbuo jiu-baang hnangv naaic njiec gorngv nor maaih dongh diuc hnyouv nyei COVID wuonx mbuo lauh haic aqv. Ih zanc Taiv deic, Janx-Laauv, Việt Nam deic-bung zuqc COVID wuonx jienv maiv haih mingh haaix, maaih ziex norm จังหวัด guon nzengc mv bun mienh bieqc cuotv. Ih zanc mbuo duqv bungx nqoi deix daaih, wuonx nyei ziangh hoc wuonx liuz aqv nor, mbuo mingh nziaauc, mingh jiu tong deix yiem wuov ndoqv hlen, hnamv daaih longx nyei orqc. Mbuo mienh muoz-doic caux jienv mbuo ganh nyei lingh wuonh hmuangv doic hnangv, mbuo juangc jienv mingh dengv caux ndau wuov njiec gorngv, ei njiec nor ninh nyei buonv-sin naaic maaih baengc camv nyei, ninh zungv aqc duqv mingh nyei mv baac Ndau wuov ninh yaac caux jienv mingh, ndau wuov dengv mbuo jiu-baang hnangv nor, bun mbuo dongh haih mingh wuov deix mv dungx nzaeng qiemx mbuo nyei ziangh hoc. Ziex hnyangx naaiv mbuo duqv gapv yietc nzunc doic hnangv. Mbuo mbenc ndau wuov nyei liuz Singx Bou wuic yiem mbuo nyei jiu-baang mbenc gau yaac mv haih mbenc mv cuotv weic COVID. Naaiv maaih ziex nyungc mbuo zungv mv haih zoux aqv. Ih zanc yietc nyungc mbuo haih zoux se mingh nziaauc yiem wuov haav ndoqc hlen, mv zuqc zoux haaix nyungc. Hnangv nor yie hnamv daaih benx longx nyei qangx. Maaih deix jorm hnyouv nyei mbenc jienv ga'naaiv, haiz yiem jiex dorn caux camv dauh nyei gorngv waac, meih dorh nyungc, yie dorh nyungc, mbuo mbenc nyungc mbenc nyungc, haiz ninh mbuo a'hneiv nyei. Hnangv nor longx haic. Orn hnyouv mienh muoz-doic oc. Ih ndorm nyei zunh doz waac gorngv taux ziangh maengc nyei cun-ciou. Ziangh maengc nyei cun-ciou. Seasons of life. Mbuo, yie hnamv taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, beiv taux Tin-Hungh zeix daaih seix zaangc nyei cun-ciou. Hnangv haaix nor haih daaih beiv taux mbuo, hnangv haaix nor haih tengx mbuo bieqc hnyouv, liuz haih zipv duqv seix zaangc nyei jauv. Maaih camv nyungc mbuo mv mbenc jienv mv baac mbuo haih buangh. Mbuo mv oix buatc mv oix buangh mv baac maaih ziangh hoc mbuo simv mv koiv simv mv cuotv ninh daaih buangh nyei. Dongh yie gorngv wuov joux waac simv, piatv mv koiv simv mv koiv naaiv, Việt Nam mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv wuov joux waac. Maaih nzunc nor, ndau wuov nyei zanc fin-saeng mbuo caux jienv camv dauh nyei ninh mbuo naaic gaax yie, Fin-saeng aac, meih porv mengh simv mv koiv wuov joux waac naaic gorngv haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo beiv taux koiv naaic wuom ndaaih wuov. Liuz nor, yie gorngv simv mv koiv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv nor yie oix zuqc tiuv longc waac, ndau wuov nyei simv mv ndutv, simv mv jiex. Oix zuqc longc tiuv deix waac bun ninh mbuo haih ndau wuov bieqc hnyouv haih zipv duqv. Dongh hiuv duqv mienh waac longx wuov deix nziex mbuo haih bieqc hnyouv, mv baac dongh wuov mbuo mv guenx, hiuv duqv nyei mv baac mv guenx wuov deix wuov, mbuo seix cai gaax dong gueix naaic haaix nyungc, mbuo mangc wuov fangx wuov, cun gueix, ciou gueix, haac gueix. Se gorngv mbuo dorh daaih beiv janx nyei biei season nor, mbuo haih ndau wuov, haih bieqc hnyouv nyei fai? Yie ganh mv baac yie mbuox zaamc mbuo gorngv yie yaac mv liouc. Yie yaac oix zuqc mangc, yie yaac oix zuqc koi ndau wuov Doctor Herbert nyei ndau wuov nyei dictionary daaih beiv mangc gaax yie nyei bieqc hnyouv nyei jauv zuqc nyei fai mv zuqc. Yie yaac oix zuqc ndau wuov nyei jangx weic zuqc janx guinh naaic ninh hnangv nor mbaih jienv mingh, mv baac mbuo mienh guinh nyei nor ninh ndau wuov mv zeiz hnangv nor mbaih jienv ndau wuov ei mba'hnoi caux hlaax guinh nyei ziangh hoc funx. Mv baac mbuo mangc fangx nor mbuo hungh hec nyei ziangx, hungh hec nyei zieqv oc. Dong gueix se benx winter, benx winter. Cun gueix se benx spring. Nyungc ciou gueix ni benx summer fai? Maiv zeiz, ninh tiuv mingh. Ninh tiuv mbaih mv deix dorngx mingh. Ndau wuov nyei, ciou gueix se benx fall, haac gueix benx summer. Mienh muoz nyei ziangh maengc mv norm ziangh hoc yiem zuqc haaix? Mienh muoz mbuo nyei ziangh maengc mv norm ziangh hoc mbuo haiz mbuo yiem zuqc haaix norm gueix? Yietc norm gueix naaic, yiem maaih yietc norm gueix longx nyei jauv, caux yietc norm gueix naaic ninh maaih aqc nyei jauv bun mbuo oc. Yiem zuqc yuoqv nyei ziangh hoc nor hnangv nor, mba'hnoi wuov mbuo buangh zuqc yuoqv nyei ziangh hoc wuov, mienh daic camv gau. Mbuo nyei saengv yaac daic camv. Dongh wuov deix yuoqv qiex wuov deix buo hnoi wuov. Zoux zuqc yiem zuqc juangv nyei ziangh hoc ni, yie yietc dauh diev mv duqv juangv yietc deix. Mienh mbuo doic buatc yie nyei, lungh juangv lungh daaih zoux leiz-baaix nor, yie lapv jiex yiemc jiex yiemc nyei, gengh diev mv duqv. Kouv. Yietc cun yietc cun, yietc gueix yietc gueix naaic ninh maaih ninh longx nyei, ninh maaih ninh aqc nyei jauv bun mbuo. Mienh muoz-doic, mv gorngv taux seix zaangc oc, mv gorngv taux naaiv sin zaangc, ih zanc nor mbuo yietc zungv yiem jienv ndau wuov summer lorqc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yietc zungv zoux leiz-baaix mbuo juangc jienv zueiz naaiv, mv baac mv zeiz dauh dauh nyei maengc ndortv zuqc yietc norm mbuo oix yiem nyei gueix. Mbuo mv zeiz dauh dauh oix ndortv zuqc yiem wuov spring, nziaaux laangh nyei daaih kuh yiem nyei qangx wuov, mv zeiz dauh dauh nyei maengc ndortv zuqc naaic. Maaih deix yiem jienv yuoqv haic nyei qangx. Maaih deix yiem jienv kouv haic nyei qangx. Maaih deix yiem jienv juangv haic, ndoqc haic, hnyouv ndau wuov namx gau haic, namx hnyouv gau nyei qangx. Mbuo nyei ziangh maengc ninh yiem caux mv deix cun-ciou mv fih hnangv. Yie dorh mbuo hnamv deix taux Tin-Hungh mbenc daaih nyei cun-ciou hnangv haaix nor haih beiv zuqc fai haih doix zuqc dauh baav mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh zeix nyei cun-ciou daaih weic dingc hnoi-nyieqc. Tin-Hungh zeix cun-ciou daaih dingc hnoi-nyieqc, dingc ziangh hoc bun mbuo lungh ndiev mienh. Nyungc-nyungc yiem ninh caux bangc ninh. Naaiv Yesu, Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc oix zuqc yiem Yesu, bangc Yesu ziangh jienv. Liuz bangc Yesu maaih yietc nyeic, Tin-Hungh zorqv Yesu benx yietc nyeic bun lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ziangh jienv. Liemh jienv hlaax hleix mba'hnoi lungh ndiev nyei nyungc-nyungc guinh nyei naaiv, bangc Yesu maaih yietc nyeic ziangh jienv. Ninh ganh maaih qaqv caux maaih lingc, haih zorc, haih tiuv, haih zaangv wuonv, haih ceix siang, fai haih mietc nzengc nyungc-nyungc. Naaiv se benx Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc ninh haih zoux. Mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv Tin-Hungh dingc daaih nyei cun-ciou nor. Jiex daaih norm leiz-baaix haiz taux Fuc Zanc nyei zingh ginx. Ninh cuotv daaih taan Ging-Sou, ninh gorngv taux ninh ganh nyei zingh ginx maengc. Ninh mbuo yiem zuqc za'gengh yuoqv haic nyei qangx cuotv hanc kouv gau, baengc hoic ninh, janx baqv ndie yiem ninh nyei sin, ziex nyungc zoux bun ninh cuotv hanc kouv za'gengh yuoqv haic nyei qangx. Yaac maaih qangx yaac yiem zuqc za'gengh haiz juangv gau, haiz namx gau naaiv, mbuo nyei maengc haaix zanc nzengc. Mbuo buatc ninh nyei hmuangv doic mingh goux mangc ninh, gengh ndo wuov yiem zuqc kouv haic, hmuangx haic nyei qangx. Yie mbuo hnangv jaax bieqc ndau-kuotv yiem jienv hmuangx haic nyei kuotv nor, mv hiuv duqv gorngv zuqc yiem hmuangx nyei kuotv ndongc haaix lauh cingx daaih duqv buatc njang. Maaih qangx naaic mbuo haih ndortv njiec naaic nyungc. Maaih deix baengc zinh dorh mbuo ndortv njiec naaic nyungc qangx. Maaih deix la'nyauv seix zaangc nyei jauv dorh mbuo mingh ndortv zuqc naaic nyungc qangx. Maaih deix mbuo yiem jienv mbuo nyei biauv bun biauv-jaax mv jiex, maaih ndortv gong daaih mv maaih gong zoux, mv hiuv duqv gorngv janx haaix zanc daaih siou mbuo nyei biauv, zorqv mbuo nyei biauv, yiem jienv naaic nyungc qangx. Ih zanc maaih deix yiem butv jienv ndo wuov COVID baengc butv jienv aqv, yiem Taiv deic mbuo mienh yaac jiez gorn butv a'ndorm caux Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem fin-saeng mbuo gorngv, mbuo mienh yaac jiez gorn butv aqv, janx daic camv haic aqv. Yietc hnoi naaiv ndo wuov nyei, zien-zien nor mbuo mangc janx ninh mbuo gorngv yietc hnoi naaiv ndo wuov nyei waanc lengh, yietc waanc lengh. Mv baac Kaeqv Fuqv gorngv zien-zien naaic maiv zeiz, janx ninh mbuo mv biux mengh nzengc. Ih zanc nor yietc hnoi naaic 20,000 mingh lorz 30,000 nyei mienh yiem Taiv deic butv COVID. Hnoi-hnoi yietc hnoi naaic 20,000 mingh lorz 30,000 nyei mienh butv COVID. Yiem jienv za'gengh ndo wuov maiv mbienc, za'gengh kouv zuqc wuonx jienv nyei qangx, maiv haih duqv mingh haaix, maiv haih zoux haaix nyungc, kouv haic nyei qangx. Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo, taux Tin-Hungh zeix cun-ciou, Tin-Hungh maaih yietc nyeic nyei jauv. Tin Deic Douh 8 zaang 22 yiemc, da'faanh baamh gen corc yiem jienv nyei ziangh hoc, zuangx nyei cun-ciou caux siou nyei cun-ciou, juangv nyei ziangh hoc caux yuoqv nyei ziangh hoc, dongh gen caux cun gen, lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yietc zungv maiv haih nzengc. Da'faanh maaih mv norm baamh gen yiem jienv, da'faanh Tin-Hungh siou jienv corc maaih mba'hnoi, aengx siou jienv maaih hlaax, hnangv naaic cun-ciou nyei jauv maiv nzengc. Mv baac haaix zanc Tin-Hungh siou mba'hnoi, Tin-Hungh siou hlaax mingh nor, cun-ciou nzengc aqv. Cun-ciou nzengc, mv norm lungh ndiev yaac mbeux aqv, mv norm lungh ndiev yaac waaic nzengc aqv, mv maaih aqv. Mbuo baamh mienh nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv jiex nzengc, maiv haih maaih aqv. Yiem Singx Nzung 74 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, ndau-beih nyei yietc zungv gapv-jaaix se meih dingc daaih. Ndau-beih nyei gapv-jaaix, ndaamv-lungh nyei gapv-jaaix, yiem tin-dorngh nyungc-nyungc nyei gapv-jaaix Tin-Hungh ganh dingc daaih. Meih yaac bun maaih haac gueix caux dong gueix. Yietc zungv deix cun-ciou Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh. Gorngv Seix Zaangc Sou 3 zaang 11 mingh taux 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh bun maanc muotc ziux ganh nyei cun-ciou nzueic. Tin-Hungh zorqv yietc zungv nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Mv baac baamh mienh corc hiuv maiv taux yiem gorn taux setv mueiz Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Ih zanc benx cuotv nyei COVID baengc mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor benx cuotv. Zoux haaix nyungc benx cuotv yietc baan, gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih, yaac mv zutc mv nzengc, ih zanc aengx gorngv cuotv ganh baan, ninh mbuo heuc Delta variant. Yiem haaix daaih? Hnangv haaix nor cuotv daaih? Gauh ciouv, gauh henv, gauh beqv jiex daaih nyei. Mienh muoz, yie duqv taan mbuox Taiv deic nyei jiu-baang caux yiem Việt Nam nyei jiu-baang, ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem biauv, ninh mbuo mv haih zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh. Hnangv naaic ninh mbuo heuc yie taan Ging-Sou bun ninh mbuo jiu-baang mienh duqv hiuv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo hiuv nyei fai mv deix COVID nyei baengc naaiv? Yietc baan jiex aengx maaih ganh baan cuotv, yietc baan jiex aengx maaih ganh baan cuotv. Mbuo hnamv daaih haaix zanc zutc, haaix zanc nzengc. Naaiv corc zeiz mv gaengh seix, corc zeiz mv gaengh ciouv. Se gorngv oix maaih gauh seix gauh ciouv nyei COVID baengc cuotv nor, mbuo baamh mienh zungv haih mietc siepv-siepv nyei, weic zuqc gan nziaaux daaih meih yaac qiemx zuqc tauv qiex, yie yaac qiemx zuqc tauv qiex, da'faanh qiemx zuqc tauv qiex nyei nziaaux, mbuo buang jienv hmien naaiv buang mv torngv haaix nyungc lorqc. Se gorngv gan nziaaux daaih nor, meih oix zuqc tauv qiex, zuqc tauv qiex, mbuo baamh mienh zungv haih nzengc siepv-siepv nyei. Nduqc nyungc COVID nyei hieh baengc hieh gaeng haih daic baamh mienh liemh jienv guoqv zaangc hungh jaa jien-fouv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh mietc nzengc haih nzengc hnangv. Mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc, baamh mienh gengh hnyouv ngaengc haic. Kungx lorz nyungc lorz nyungc lorz nyungc lorz wuov nyungc, maiv mingh lorz Tin-Hungh. Kungx doix-dekc Tin-Hungh. Waaic nyei jauv aengx gauh benx cuotv siepv ih zanc aac. COVID benx cuotv daaih bun mienh mborqv jaax daix jaax, ih zanc zoux cuotv waaic nyei jauv yiem seix zaangc gauh camv jiex, gauh hiuang hienv jiex. Yie mbuox ninh mbuo, nduqc nyungc COVID nyei baengc haih zutc njiec. Ih zanc mbuo liemh mv maaih ndie-jaiv. Mbuo haih maaih ndie-dangv fai ndie-mbungh. Ndie-dangv ndie-mbungh yaac nqaeqv mv taux haaix. Mbuo maiv maaih ndie-jaiv. Ndie-jaiv naaic yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Tin-Hungh hatc wuov nyungc, nyungc-nyungc oix zuqc muangx. Baamh mienh hnyouv ngaengc haic bun Tin-Hungh. Naaiv benx ganh caax lorqc, tov zuiz aqv. Ndau wuov haiz guaax hnyouv norm dorngx liuz, doqc Ging-Sou taux domh jauv, yie caax bieqc naaic, tov zuiz. Borqv jienv mingh. Baamh mienh ziangh seix zaangc maiv maaih haaix nyungc gauh longx ninh a'hneiv zoux longx ziux ninh zoux duqv taux nyei. Tin-Hungh ceix bun dauh dauh baamh mienh duqv nyanc, duqv hopv, yaac buangv hnyouv ninh laauh luic zoux nyei gong. 14. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei yietc zungv oix yietc liuz yiem, maiv haih tipv deix bieqc, maiv haih zorqv deix cuotv. Tin-Hungh hnangv naaic nor zoux weic oix mienh yiem ninh nyei nza'hmien gamh nziex ninh, taaih ninh. Ih zanc maaih haaix dauh gamh nziex Tin-Hungh? Gauh camv mbuo Giduc mienh. Ih zanc maaih haaix dauh taaih Tin-Hungh? Gauh camv mbuo Giduc mienh. Mv baac mv zeiz dauh dauh Giduc mienh gamh nziex Tin-Hungh. Mv zeiz dauh dauh Giduc mienh taaih Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh cuotv Tin-Hungh camv gau ih jaax hnoi. Sienx Tin-Hungh nyei mienh baamz zuiz gauh camv ih jaax hnoi. Tin-Hungh mv duqv zipv tengx, Tin-Hungh mv duqv zipv taaih yiem mbuo gauh camv mbuo baamh mienh nyei maengc. Hnangv naaic sic haih heng jienv njiec nyei fai, mienh muoz-doic? Yie mv zeiz gorngv bun mbuo ndortv hnyouv, yaac mv zeiz houv. Maiv haih. Baengc nyei jauv haih sienc jienv njiec nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, haih sienc jienv njiec bun mbuo duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih hnangv nor ngaengc jienv bun Tin-Hungh mingh, yie mv zeiz houv, yie yaac mv buatc Tin-Hungh mv duqv mbuox yie gorngv tin-hnoi oix maaih mbu'ziex nyungc benx cuotv, yie yaac mv hiuv yaac mv haiz. Mv baac yie hiuv duqv gorngv baamh gen nyei sic maiv haih sekv-sekv nyei yiem. Baamh gen nyei jauv-louc maiv haih sung. Zingh maaih la'nyauv hnangv mbuo mangc ziex norm guoqv. Ih zanc Meiv Guoqv caux Janx-Kaeqv maaih sic gauh camv. Meiv Guoqv caux Soviet maaih mv buangv hnyouv nyei jauv gauh camv. Meih lorz jauv daaih gueix yie, yie lorz jauv gueix meih, gauh camv jienv faaux. Meiv Guoqv deic-bung Caux Soviet, caux Janx-Kaeqv Deic-Bung wuov deix buo norm domh deic-bung naaiv, maaih jaax yiem haaix norm deic-bung, lungh ndiev maiv zeiz hungh hec. Lungh ndiev maiv zeiz hungh hec. Ih zanc buatc ninh mbuo butv nyei jauv butv jienv, butv jienv, butv jienv daaih, maiv haih sienc, maiv haih longx lorqc. Weic zuqc baamh mienh mv taaih Tin-Hungh, baamh mienh mv gamh nziex Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo mangc taux cun-ciou nyei jauv. Dong gueix, dong gueix benx winter. Dong gueix se benx mbuo duqv zipv nziaaux-laangh nyei qangx, ninh bieqc benx nziaaux-namx. Nziaaux-laangh ninh suiv bieqc benx nziaaux-namx. Yiem ndo wuov kuh yiem nyei qangx ninh tiuv benx juangv mi'aqv. Tiuv benx juangv mi'aqv. Liuz wuov, zoux bun ndo wuov nyei mienh maaih baengc. Jorm nyei jauv ninh za'naaic ndo wuov nyei butv cuotv, namx nyei jauv ninh soqv njiec. Janx gorngv ndo wuov heat naaic ninh expand, ndo wuov nyei namx nyei jauv naaic ninh contract. Hnangv naaic ndo wuov nyei dongh wuov jangv nyei jauv ninh soqv njiec, soqv njiec, soqv njiec. Lungh hnoi zanc mbuo nyei ga'naaiv mun naaic ninh yiem duqv jiex nyei, mbuo haiz mv nangc haaix mun. Dongh wuov norm mun, dongh wuov norm paix, mv baac lungh muonz zanc zoux hnyouv gauh mun. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc nyauv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo yietv dingh njiec sekv njiec mbuo nyei sin zaangc zoux gong nyei gaeng, zoux gong nyei qaqv, ninh sienx njiec daaih. Wuov nzunc naaiv ga'naaiv mun, mun gauh camv aqv. Lungh juangv lungh naaic ndo wuov mbuo mborqv zuqc mbuo nyei buoz zuqc ga'naaiv, mbuo zuqc haaix nyungc seix mborqv zuqc mbuo nor gauh mun. Lungh yuoqv lungh nor dongh wuov deix ga'naaiv zuqc mbuo mv baac mv nangc ndongc haaix mun. Juangv nyei ziangh hoc nor gauh mun weic zuqc mbuo nyei orv soqv, mbuo nyei jaan soqv njiec. Zuqc mun nyei jauv naaic ninh benx cuotv gauh seix. Hnoi ndaauv muonz nangv aqv. Tiuv, hnoi ndaauv muonz nangv nyei jauv za'naaic tiuv benx ndo wuov nyei ganh nyungc mi'aqv. Tiuv benx ndo wuov nyei lungh hnoi zanc ndo wuov nyei ninh gauh ndaauv mi'aqv. Hnangv naaic, nangv ndaauv nyei jauv ninh tiuv cun-ciou mi'aqv. Hieh, ndo wuov nyei hieh zoih maaih deix jiez gorn bieqc kuotv aqv. Hieh zoih jiez gorn bieqc kuotv. Ninh mbuo wetv kuotv daaih, dongh yiem kuotv nyei hieh zoih ninh jiez gorn bieqc kuotv aqv. Ninh guai ninh hiuv duqv nyei, oix zuqc bieqc kuotv mingh bingx aqv. Juangv nyei ziangh hoc taux aqv, nziaaux-namx taux aqv. Gaeng-zuangx caux ndo wuov nyei ndiangx nyei normh jiez gorn nyaux jienv mingh, biouv jienv mingh. Nyaux jienv mingh, biouv jienv mingh. Maaih deix ndo wuov nyei, maaih diuh baav ndiangx za'naaic laengh gaengv nyei yiem hnangv, mv maaih yietc norm ndiangx-normh ndiux jienv wuov. Mv maaih yietc norm ndiangx-normh yiem wuov, za'gengh buatc ndiangx-ndung hnangv. Hnangv lungh ndiev guinh jienv mingh caux seix zaangc nyei jauv yaac maiv dingh njiec. Mv baac mbuo nyei sienx fim mv zuqc hnangv nor biouv jienv mingh. Mbuo nyei sienx fim mv zuqc hnangv nor nyaux jienv mingh. Mbuo mangc taux dong gueix nyei fangx zeiv. Maiv gunv ndiangx-normh biouv nzengc, kungx zengc diuh baav ndiangx-nquaah nyang nyei yiem wuov hnangv. Ninh mbuo yaac longc noic nyei diev jienv mingh taux naaiv cun ziangx aengx bieqc da'nyeic cun, naaiv gueix ziangx aengx bieqc da'nyeic gueix. Haaix zanc mbuo nyei maengc buangh zuqc juangv, buangh zuqc namx, buangh zuqc haiz mbuo ndortv nzengc aqv, hnangv mbuo nyei ndiangx-normh yiem mbuo nyei ndiangx naaic, liemh zeih yietc norm cun jiex liuz biouv nzengc. Mbuo haiz liemh zeih ndortv nzengc, haiz jomc nzengc, haiz kouv nzengc hnangv wuov zungh ndiangx. Maaih ndiangx-normh maaih biouv longx gau, mv norm ziangh hoc mv maaih biouv aqv. Biouv yaac ndo wuov nyei njang nzengc, ndo wuov nqaai nzengc mi'aqv, biouv ndortv nzengc mi'aqv. Ndiangx-normh yaac biouv ndortv nzengc mi'aqv. Duih ndo wuov snow, duih sorng njiec daaih, mbuo zorqv buoz hnyaa jienv wuov, zaeng mv deix sorng, zaeng mv deix snow, hetv namx nyei. Maaih qangx mbuo nyei maengc mbuo haih hnangv nor, haih namx gau, haih ndoqc gau. Fu'jueiv dorh hlo daaih benx ndaatv ndaix, ndaix nzengc mi'aqv. Zengc mbuo ganh benx ong-ndoqc, benx guv-ndoqc, benx i hmuangv ndoqc. Maaih deix benx empty nesters daaih nzauh cuotv benx ndo wuov nyei baeng-nzauh. Maaih deix fu'jueiv muangx waac caux domh mienh yiem, maaih deix fu'jueiv hnyouv ngaengc za'gengh mingh nzengc, zoux bun mbuo laanh baav mienh haiz ndoqc ndoqc nyei. ndiangx-normh biouh nzengc, nqaai nzengc, nyaux nzengc. Mv daan naaic hnangv, aengx duih sorng njiec daaih juangv gau, oix zuqc yiem wuov diev. Diev taux haaix zanc, ndongc haaix zoqc yaac 3 hlaax nyieqc. Maaih deix 3 hlaax nyieqc naaic mbuo haiz ndo wuov ndongc 3 hnyangx lauh. Maaih deix 3 hlaax nyieqc naaic mbuo haiz ndongc 30 hnyangx lauh. Dauh baav mienh nyei maengc ndortv zuqc yiem dong gueix liuz, haiz mbuo kouv gau, haiz mbuo ndoqc, haiz mbuo namx gau, mv zeiz namx douc baav, mv baac namx duqv lauh gau. Lingh wuonh yiem jienv dong gueix nyei ziangh hoc se benx sekv-sekv nyei zimh lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc ndortv zuqc dong gueix nor, hnangv saeng-kuv hieh zoih, dongh wuov ninh mbuo bieqc ndau-kuotv wuov deix, ninh mbuo wetv kuotv daaih, ninh mbuo bieqc kuotv gu'nyuoz nzengc mi'aqv. Bieqc kuotv gu'nyuoz mingh, ninh mbuo mv cuotv aqv. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh ndortv zuqc dong gueix nor, mv norm qangx naaiv mbuo yiem jienv sekv-sekv nyei lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Lorz Tin-Hungh nyei za'eix, mv dungx guaix Tin-Hungh, mv dungx ngopv Tin-Hungh, mv baac sekv-sekv nyei daux gaux lorz Tin-Hungh, sekv-sekv nyei caux Tin-Hungh jiu tong, mangc gaax Tin-Hungh oix laauc yaangh haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Sekv-sekv nyei guon jienv gaengh, koi mbuo nyei hnyouv bun tin-dorngh Diex. Jiex mingh mbuo mangc taux ciou gueix. Ciou gueix nyei nziaaux namx jienv mingh caux nitv fatv jienv ndiangx-normh biouv aqv. Ciou gueix ninh bieqc jienv forh ndo wuov nyei ndiangx-normh, mbuo mangc ndiangx-normh nzueic gau. Ndiangx-normh nzueic gau mv baac ninh jiez gorn biouv jienv mingh dongh wuov mbuo zuangx ndiangx wuov deix wuov. Taux norm gueix nor hnangv nor, ndiangx-normh biouv njiec daaih ndui ndui nyei oix zuqc siou loh. Dinh hnoi mbuo buatc lorqc, dongh mbuo maaih, mbuo nyei biauv maaih ndiangx wuov deix, zinh ndaangc yie mbuo biauv maaih ndiangx nyei mv baac siou gau deix ndiangx-normh maiv siau sic, goix njang nzengc. Goix njang nzengc daaih yie mbuo biauv mv maaih ndiangx mv baac ga'hlen janx nyei ndiangx nziaaux buonc ndiangx-normh daaih ndui ndui nyei, oix zuqc siou, oix zuqc liuc leiz. Ciou gueix se taux ndiangx-normh biouv nyei qangx aqv. Biouv maaih eix leiz taux ndortv njiec, ndortv njiec, falling down, falling out, falling apart. Ndortv njiec, ndortv njiec. Maaih deix mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac mv wangc, kungx ndortv, kungx ndortv hnangv. Zoux saeng-eix yaac maiv duqv, ndortv njiec. Mingh lorz gong zoux yaac mv maaih gong benx, ndortv gong. Mbuo zoux ziex nyungc yaac haiz mv duqv, haiz ndortv, ndortv, ndortv. Nziaaux buonc seix ndiangx-normh ndortv biouv aengx gauh siepv. Taux mbuo ndortv nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo oix zaangv ndongc haaix, zaangv mv wuonv aqv. Ninh daaih biouv, ninh daaih ndortv aqv. Yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih nyungc baav mbuo mv oix buatc, mbuo mv oix bun ninh benx cuotv. Ninh daaih guinh hnangv wuov mingh, m'daaih oix zuqc buangh aqv. Mv zeiz dauh dauh oix yiem ndiangx-normh biouv nyei qangx. Mv baac maaih deix se yiem zuqc mv lauh. Maaih deix yiem zuqc mv lauh se aengx cuotv daaih. Mv baac maaih deix yiem zuqc lauh gau maiv haih noic duqv cuotv. Ninh maaih ziex nyungc sic zoux cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo haiz mbuo biouv. Biouv nyei jauv, ndo wuov zoux bun maaih deix hnangv yie gorngv nor ndortv gong, maaih deix zuqc guangc biauv, maaih deix ndortv saeng-eix, maaih deix hmuangv doic la'nyauv, i hmuangv mv horpc. I hmuangv mv horpc naaiv zoux bun mbuo gengh haiz biouv siepv jiex. Ih zanc jiez gorn njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, maaih i hmuangv yiem ziex norm guoqv juix waac daaih gorngv taux ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv, gengh haiz kouv gau. Mv gunv maaih saeng-eix longx gau, auv goux yietc norm saeng-eix, nqox mingh goux yietc norm saeng-eix, saeng-eix gengh wangc gau, duqv nyaanh bieqc longx gau, mv baac i hmuangv mv horpc hnyouv liuz, i hmuangv maiv haih horpc fim dongh eix liuz, m'deix nyaanh m'deix saeng-eix ndongc haaix wangc, zoux bun ninh mbuo mv maaih orn-lorqc hnyouv. Lungh muonz bueix njormh, mv hiuv duqv nyei auv mingh caux haaix dauh gorngv waac, mv hiuv duqv nyei nqox mingh haaix norm dorngx zoux haaix nyungc, ninh ndo wuov nyei pienx yie, fai ndo wuov nyei ninh mingh hienx ganh dauh. Maiv baengh orn hnyouv daaih, maaih zinh maaih nyaanh zoux bun ninh mbuo aengx gauh kouv jiex, weic zuqc saeng-eix nyei jauv maeqv i dauh mingh mv haih duqv juangc jienv yiem, mv haih duqv juangc coux bueix, meih ganh bueix meih ziangh hoc, yie ganh bueix nyei ziangh hoc, meih nzuonx yie mingh, yie nzuonx meih mingh. Kungx haiz biouv jienv njiec hnangv. Maaih deix jiez gorn mbuo Giduc mienh yiem Janx-Zei Guoqv maaih leiz-doic nyei jauv camv aqv. Ih zanc lunx deix wuov baan naaic ninh mbuo mv nangc muangx ninh mbuo domh mienh diex maac hatc ninh mbuo. Ninh mbuo mv muangx ndo wuov ong-gux gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo gauh camv longc Janx nyei hnyouv daaih hnangv mbuo mienh lunx mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor. I hmuangv horpc doic daaih ninh mbuo yaac mv mbuox mbuo domh mienh diex maac. Aengx zuqc duqv mbuo hiuv ninh mbuo ganh liuc leiz sung leih jaax mi'aqv, mbuo cingx daaih hiuv. Maaih deix naaic hnangv nor. Ndiangx normh biouv nyei ziangh hoc haih benx mbuo leih cai leih doix, mv zeiz mbuo oix mbenc hnangv wuov, mv baac setv mueiz daaih buangh. Yiem Taiv deic ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo mingh maaic gong yiem ganh norm guoqv. Taiv deic nyei mienh muoz-doic ninh mbuo mingh ndo wuov nyei mingh ganh norm guoqv dongh nitv fatv ninh mbuo wuov, mv oix gorngv deix deic-bung. Mingh maaic gau gong, nqox yaac maiv nzuonx aqv. Auv yiem biauv dorh gu'nguaaz zuov ziex hlaax nyeic ziex hnyangx nyei, zoux zoux nqox fungx nzunc baav nyaanh nzuonx daaih bun auv-jueiv longc yiem biauv hnangv. Ninh mingh wuov naaic ninh zoux gong ninh lorz duqv ganh dauh mi'aqv. Ninh nyei hnyouv lorz wuov ndortv wuov mi'aqv. Juix deix baav zinh nyaanh nzuonx bun fu'jueiv longc hnangv. Hmuangv doic bun nqoi nzengc. Haih buangh zuqc ndo wuov nyei leih cai leih doix nyei jauv. Janx-Zei Guoqv mienh muoz yaac jiez gorn buangh hnangv nor, gauh camv dongh lunx wuov baan hnangv yie gorngv nor. Maaih deix buangh zuqc hieh baengc, mbuo nyei jiu-baang mienh ndortv ndo wuov nyei maengc camv dauh nyei weic hieh baengc, benx ndo wuov nyei cancer, yiem ziex norm dorngx, haih zoux bun mbuo ndortv maengc. Maaih deix benx cuotv daaih liuz oix zuqc naanc jienv doh jienv mingh ndongc haaix lauh mv hiuv. Hnangv nor, haih maaih hnangv naaic. Maaih deix ndo wuov nyei nyiex zuqc COVID baengc daaih liuz aeqv, mv haih, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor maaih ndie-sai za'eix longx gau. Yiem Taiv deic gengh korv-lienh gau mienh muoz, yiem ndo wuov nyei Janx-Zei Guoqv korv-lienh gau mienh muoz. Mbuo benx COVID baengc meih heuc mingh lorz ndie-sai, meih baeqc baeqc heuc ndie-sai mv zipv meih. Weic zuqc maiv maaih dorngx bun bueix. Zipv meih mingh taux wuov meih bueix haaix? Liemh zungv maaih ganh jaa-sic gaux bun mbuo tauv qiex. Dorh meih mingh taux wuov naaic an haaix? Zoux gau ndie-sai biauv, ndie-sai dorngh yaac buangv nzengc. Za'gengh maiv lamh dorngx kaux. Maaih deix yiem ndo wuov jauv-hlen, bueix jauv-hlen weic zuqc mv oix caux hmuangv doic bueix, caux hmuangv doic juangc biauv bueix nor dangh mbuo nyei baengc aengx jiex ninh mbuo. Ninh mbuo laengz simv hmuangv doic mingh bueix gaengh ka'ndau, mingh bueix laangh horngc, aeqv, daic yiem wuov laangh horngc ndui-ndui nyei. Ni, ndiangx-normh biouv, yiem jienv ndiangx-normh biouv nyei qangx aqv, gengh biouv duqv siepv haic, biouv duqv kouv haic. Maaih mienh hnangv nor yiem jienv norm cun-ciou, zoux bun ziex dauh zuqc ndortv maengc. Ciou gueix nyei jauv benx yietc nyungc aqc nyei bun mbuo. Ciou gueix yaac hinc cuotv gaeng-zuangx caux ndiangx-normh nyaux nyei jauv, zoux bun mbuo haih ndortv hnyouv, zoux bun mbuo tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx camv nyei. Hnangv janx waac gorngv, emotion of winding down and leaving us feel like being spent. Haiz mbuo nyei qaqv naaic kungx bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv hnangv. Haiz longc qaqv camv gau bun cuotv, bun cuotv. Oix siou faaux yaac mv haih siou, mv maaih yietc diuh ndiangx ndiangx-normh biouv liuz, ninh aengx heuc ndiangx-normh da'nqaang daaih mingh naetv jienv ninh nyei ndiangx-nquaah, yietc diuh ndiangx yaac mv haih zoux. Oix zuqc aengx zuov taux da'nyeic cun cuotv siang ndiangx-normh daaih hnangv. Taux ninh biouv nyei ziangh hoc, mv gunv ndiangx-maac ndongc haaix hnamv ndiangx-nquaah, ndongc haaix hnamv ndiangx-normh, heuc nyau jienv yie oc, nyau jienv yie, mv dungx leih yie, meih leih nqoi yie, yie laengh gaengv nyei yiem, yie ndoqc haic. Taux ninh biouv nyei ziangh hoc, ninh daaih biouv jienv mingh nzengc. Mienh butv zuqc COVID nyei baengc nyei ziangh hoc, yie caux wuov cing dorngh gorngv waac ninh maa ndortv nyei ziangh hoc, ninh haiz hnyouv mun. Ninh benx jienv yietc dauh ndie-sai muic, benx jienv nurse, hiuv duqv ndo wuov COVID baengc nyei jauv. Ndo wuov mv baac goux mangc ninh maa mv taux, ninh maa ndortv maengc mingh, gox ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh nzauh gau. Mv gunv mbuo benx jienv ndie-sai muic, mbuo benx jienv ndie-sai, maiv haaix dauh haih mingh njoux duqv dauh dauh mienh butv zuqc COVID nyei baengc. Ndie-sai mbuo yaac buatc ndortv maengc camv haic aqv. Lingh wuonh nyei jauv yiem zuqc mv norm cun-ciou. Lingh wuonh nyei jauv se yiem sienx fim caux m'zing mangc cuotv. Mbuo haih buatc gorngv mbuo kouv jienv kouv jienv kouv jienv mingh, qaqv nzengc jienv nzengc jienv mingh. Haiz mbuo nyei battery hnangv nor mbuo nyei phone nor, mbuo nyei phone naaic yietc hnoi mbuo longc hmuangx naaic ninh za'gengh nqaai nzengc. Haiz mbuo nyei qaqv nqaai jienv mingh hnangv wuov mbuo nyei phone nyei battery nqaai jienv nqaai, nqaai jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo dorh mingh aengx topv jienv wuov dienx, aengx mingh lorz mv duqv mienh waac weic zuqc mbuo daaih mv maaih, mingh siepv dienx naaic mbuo maiv zeiz mbuo nyei waac. Liuz yie gorngv zunh doz njaaux ziangh hoc naaic maaih ziex joux waac naaic maiv haih zorqv mv cuotv daaih longc, maiv haih gorngv mv cuotv mbuo mienh waac. Daaih mingh siepv njongc, njongc naaic mbuo mienh waac, siepv naaic mv zeiz mbuo mienh waac. Daaih mingh cortv, cortv naaic yaac mv zeiz mbuo nyei waac, benx janx waac. Naaiv yie longc mienh waac naaic haiz aqc gau bun yie lorz mv cuotv yietc deix. Mv baac se gorngv mbuo dorh mingh cortv jienv, dorh mingh aengx siepv jienv wuov dienx nor, ninh zuqc aengx jiez gorn buangv jienv buangv jienv buangv jienv daaih. Mbuo haih longc duqv mbuo nyei dienx horpc nor, mbuo nyei dienx naaic ninh mv nzengc siepv. Dongh nyienz Facebook nyei mienh huv longc mbuo nyei battery siepv dingc aqv. Yietc zungv mbuo longc nyei ga'naaiv naaic Facebook zorqv mbuo nyei ndo wuov dienx cuotv siepv jiex aqv. Aengx caux text message longc. Ninh mbuo hiuv hungh hec samx mangc, yiem seix zaangc naaiv haaix nyungc nimc mbuo nyei qaqv cuotv gauh siepv jiex? Haaix nyungc nimc mbuo nyei qaqv cuotv gauh siepv jiex? Haaix nyungc zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv gauh siepv jiex? Hungh hec nyei samx mangc oc. Se gorngv mbuo yiem zuqc norm qangx mbuo dingh njiec, mbuo dingh njiec daaih fih hnangv nyei longc norm qangx caux Tin-Hungh jiu tong. Nyungc zeiv mangc gaax, meih nyei phone naaic haaix norm, haaix nyungc wuov longc battery longc douz cuotv gauh camv jiex. Nzunc baav nziex meih oix zuqc guon meih nyei apps zoqc deix. Mbuo nyei phone maaih deix mbuo maaih apps camv gau, longc yaac an jienv, mv longc yaac an jienv. Meih yietc zei nzaaux apps daaih an camv, yietc zei longc meih nyei dienx cuotv camv, meih nyei qaqv nzengc gauh siepv. Maaih deix mbuo mv qiemx zuqc, mbuo yaac mv zuqc dorh daaih an jienv wuov. Hnangv mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc, nyungc baav mv longc jienv, mbuo siev duqv zorqv cuotv mingh. Nyungc baav mbuo zorqv cuotv mingh nor, ninh aengx gauh heng deix bun mbuo. Ciou gueix nyei fangx zeiv. Zaah ganh mangc gaax. Zaah ganh nyei waac-naaic, tengx mbuo maaih deix waac-naaic zaah mbuo ganh. Haaix zanc yie nanv duqv haaix nyungc fai haaix zanc haaix nyungc yie nanv duqv ba'laqc zietc haic nor, nziex yie zuqc bungx fong deix fai? Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc mbuo ba'laqc nanv duqv ba'laqc zietc haic mv kangv bungx fong fai? Mbuo ba'laqc nanv duqv zietc haic mv kangv bungx fong liuz ninh la'nyauv zuqc mbuo fai? Zaah mangc gaax mbuo ganh. Tin-Hungh oix yie bungx fong deix haaix nyungc yiem yie nyei maengc ih zanc? Nziex maaih deix mbuo ba'laqc jienv haic mbuo nyei gong fai? Jienv haic lorz zinh lorz nyaanh mv bung fai? Jienv haic lorz saeng-eix nyei jauv fai? Jienv haic mingh haaix norm dorngx zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc fai? Haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc wuov mbuo ba'laqc jienv haic yiem naaic liuz aeqv, zoux bun mbuo kouv mingh fai? Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, mbuo yiem zuqc ciou gueix mangc gaax Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, yiem yie nyei maengc Tin-Hungh buatc yie juonh haaix nyungc, nanv haaix nyungc ba'laqc zietc haic fai? Se gorngv yie nyei i jieqv buoz, i jieqv buoz yie zungv juonh jienv nanv jienv, maaih ga'naaiv nanv jienv nor, yie corc aengx maaih buoz mingh nanv ganh nyungc haaix nyungc nyei fai? Yie nyei zaaix jieqv buoz nanv jienv wuom, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv norm ga'naaiv liuz aeqv, nyei buoz naaic buangv mi'aqv. Liuz aeqv, yie aengx haih mingh nanv duqv ganh nyungc nyei fai? Nziex ndaangc yie haih mingh nanv duqv ganh nyungc, yie oix zuqc bungx yietc nyungc njiec. Oix zuqc hietv yietc nyungc njiec daaih cingx daaih aengx maaih yietc jieqv buoz kungx mingh zoux ganh nyungc fai? Orqc, mbuo naaic gaax Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, Tin-Hungh buatc yiem yie nyei maengc, yie nanv duqv diuh gorngc ba'laqc jienv haic fai? Yie nanv duqv yie nyei doic ba'laqc jienv haic fai? Yie nanv duqv yie a'nziaauc nyei jauv ba'laqc jienv haic bun yie fai? Liuz zoux hoic zuqc yie nyei lingh wuonh, zoux hoic zuqc yie nyei hmuangv doic fai? Longc norm qangx naaic gaax Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc yie za'gengh aqc bun yie wuov, tov juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mbuo qaqv daux gaux nyungc zeiv, da'gaang gorngv naaiv, Qaqv daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, mv baengh wuom naaiv hlopv haic, zueiz haic, yie gengh mv oix hopv, yie mv oix nanv oix mangc aqv. Liuz norm ga'naaiv naaiv yaac waaic mi'aqv, mv zoux gong aqv. Naaiv haaix coqv naaiv haaix zatv ninh yaac mv zoux gong aqv. Tov Tin-Hungh zorqv mingh, tov Tin-Hungh zorqv mingh. Fai yie haih bun ninh mbuo IT sound man heuc nduov daaih zorqv mingh, nduov daaih taux naaiv daaih, yie juonh jienv nanv jienv. Yie mv cunv bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv haih zorqv mingh. Daaih yiem jienv yie nyei buoz nyei. Maaih ziex nzunc mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh naaic hnangv nor aqv. Tin-Hungh aac, yie zipv duqv mv deix ga'naaiv aqv. Jorm haic, yuoqv haic, namx haic, yie mv oix aqv. Tov Tin-Hungh zorqv mingh, zorqv mingh. Kungx gorngv heuc Tin-Hungh zorqv mingh, zorqv mingh hnangv. Mbuo mv za'gengh cunv bun ninh, mv za'gengh bungx nqoi buoz daaih bun Tin-Hungh zorqv mingh. Nzuih gorngv jienv buoz-zaux juonh jienv nanv jienv. Hnangv nor Tin-Hungh maiv aapv mbuo maeqv mbuo nyei buoz-ndoqv daaih zorqv mingh, Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Nyungc baav nziex mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mangc gaax maaih haaix nyungc, haaix nyungc zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo haiz kungx biouv jienv biouv jienv mingh hnangv. Nziex mbuo oix zuqc longc norm qangx mbuox Tin-Hungh, tengx mbuo za'gengh bungx laangc bungx hnyouv nyei bun Tin-Hungh. Mv nzunc mbuo bieqc ciou gueix. Ciou gueix benx haaix nyungc? Ciou gueix benx ndiangx-normh cuotv nyei ziangh hoc, benx mba'hnoi cuotv mba'hnoi njang aqv. Mienh camv orn-lorqc hnyouv aqv. Maaih ndau wuov siang-maengc nyei jauv benx cuotv aqv. Dongh wuov zungh ndiangx ninh biouh gau, ndau wuov hliouv njang laengh gaengv nyei yiem wuov, mbuo buatc ndiangx-nquaah jiez gorn cuotv cunx aqv. Ndau wuov cuotv cunx daaih mv lauh ninh nyei normh ziouc ndau wuov hlo jienv hlo jienv mingh aqv. Benx maaih lamh hnamv nyei qangx loh. Dongh wuov mbuo kouv haic nyei qangx jiex liuz aqv. Juangv haic diev juangv nyei qangx jiex liuz aqv. Diev kouv nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Mbuo buatc maaih lamh hnamv nyei jauv benx cuotv aqv. Maaih lamh hnamv nyei dorngx benx cuotv daaih. Dongh wuov namx nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc ninh tiuv daaih jorm jienv mingh. Mbuo jiez gorn buatc jienv mba'hnoi mingh aqv. Mba'hnoi ninh jiez gorn jorm jienv jorm jienv daaih aqv. Benx kuh yiem nyei qangx, benx ndau wuov nyei orn-lorqc nyei qangx, benx dongh wuov yietc norm cun-ciou dongh mbuo oix haic. Dauh dauh mienh oix haih bieqc naaiv cun gueix siepv nyei, yaac oix yiem cun gueix lauh nyei. Mv baac mv zeiz dauh dauh haih hungh hec duqv bieqc cun gueix. Naaiv yie gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc, gorngv taux mbuo oix nyei jauv. Cun gueix maaih siang nyei maengc, zoix yungz jiex daaih nyei maengc, maaih cuotv siang nyei ga'naaiv benx cuotv daaih. Maaih lamh hnamv nyei dorngx baetv cuotv daaih, yiem mienh nyei hnyouv caux yiem mbuo nyei lingh wuonh aqv. Yiem mv norm qangx mbuo yaac mv dungx ba'laqc a'hneiv jiex ndaangc. Maaih mienh ndau wuov zoux duqv longx daaih, zornc duqv camv nyungc daaih haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc jiex ndaangc la'kuqv Tin-Hungh. Ba'laqc bungx laangc jiex ndaangc mingh liuz aeqv, ziang naaic haih buangh zuqc sic. Ba'laqc bungx laangc jiex ndaangc mingh, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim. Maaih mienh yiem jienv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, nyanc orv hopv diuv cangx heix tinx aav dangh ziangh haaix douc buov jienv mbuo. Maaih yietc guanh janx, ninh mbuo mingh wuov bar, mingh wuov bar mingh, ninh mbuo ndau wuov nyei baaux nzung, mingh cingv dauh baaux nzung mienh liouc nyei daaih baaux nzung. Baaux nzung yaac baaux nzung yaac bungx duqv lorh nzox mbui. Ninh mbuo aengx bungx ninh mbuo nyei nyungc douz wuov, douz njapc cuotv, douz njapc aengx cuotv daaih njungx njungx njapc, njungx njungx njapc nyei. Wuov ndiev muangx nyei mienh souv jiez sin daaih cangx heix mbaix buoz weic zuqc baaux nzung mienh baaux duqv kuh muangx haic, lorh nzox yaac mbui ndanc taux hnyouv ndanc taux mbungv fim nzengc. Mienh daaih ndau wuov nyei a'hneiv gau yiem wuov mbiouh mbiouh nyei yiem wuov nauc nyitc. Liuz ninh mbuo aengx bungx jienv ndau wuov nyei douz, bungx jienv laapc zuoqv ziex norm dorngx ziux njang. Weic njien-youh orn-lorqc gau, ninh mbuo nyei curtain, dongh wuov mbaeqc gingx nyei ndie, laapc zuoqv ndanc duqv seix haic, biu duqv seix haic, laapc zuoqv king mingh buov jienv ndau wuov nyei curtain, ndau wuov nyei mbaeqc gingx ndie, maiv hiuv nzunc aqv. Weic zuqc ba'laqc njien-youh orn-lorqc cuotv mingh qaqv tinx qaqv tinx qaqv biu qaqv biu, buatc ndau wuov douz-sioux cuotv laaic ninh mbuo bungx wuov deix wuov ga'naaiv wuov baac baac zoux nyei aqv. Hnangv ninh mbuo zoux daaih kuh mangc, ninh mbuo bungx deix sioux cuotv. Zien-zien douz za'gengh zieqc, mv baac laaic gorngv ov naaic ndau wuov nyei benx ndau wuov ninh mbuo mbenc daaih nyei ga'naaiv hnangv. Zuqc duqv aav dangh douz zieqc buangv norm biauv aeqv, hnangv haaix nor zoux? Zieqc buangv qongx biauv. Lomh nzoih baetv cuotv, meih yaac biu, meih yaac oix cuotv, maaih nduqc dauh gaengh hnangv. Meih yaac cuotv, yie yaac cuotv, caangv jienv cuotv, za'naaic zorqv zaeqv jienv wuov gaengh. Ziangh dauh gaengh naaic zaeqv nzoih nzengc, meih yaac mv duqv cuotv, yie yaac mv duqv cuotv, meih yaac fongv, yie yaac fongv, daaih mbengx nzoih nzengc wuov norm night club, yietc muonz zieqc daic nzengc. Yiem naaic gu'nyuoz nyei mienh mingh tinx, yiem cun-ciou njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc hopv diuv guin daaih nauc nyitc gau, tinx gau douz zieqc, yaac mv jangx zuqc cuotv. Maaih deix mbuo hnangv nor. Hnangv naaic mbuo njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc mv dungx ba'laqc njien-youh jiex ndaangc, oix zuqc faix fim. Mbuo yiem kuh yiem nyei dorngx. Cun gueix nyei fangx zeiv, beiv taux lingh wuonh nyei jauv bun mbuo nor, haih jiez gorn mbuo nyei sienx fim maaih deix koqv hoqc sienx Tin-Hungh. Maaih deix koqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih ninh nyei sienx fim se corc se lunx nyei, hnangv wuov ndiangx-normh lunx nyei nor. Ninh koqv hoqc guqc nyaah daaih manc-manc manc-manc nyei hlo. Dongh koqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih wuov deix maaih deix mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor, ndiangx-normh lunx nyei koqv hoqc guqc nyaah daaih. Liuz ninh qiemx zuqc haaix nyungc? Ninh qiemx zuqc ganh dauh yuonx ninh. Dongh wuov ndiangx lunx nyei ziangh hoc mbuo zuangx ga'naaiv zuangx, yie buatc ninh cuotv dorn ninh jienh haic, ninh gengh oix haic ga'naaiv zuangx. Ninh longc hnyouv gau mingh yungz zorqv ndau wuov nyim ndau wuov zuangx njiec mingh liuz aeqv, ninh maaih ninh nyei jauv zoux nyei lorqc. Ndau wuov nyei mangc jienv hlo deix hlo deix ndau wuov nyei dongh lunx nyei ziangh hoc naaic buatc ninh goux duqv longx gau, longc noic gau goux. Weic zuqc ninh mau haic, gorngv mbuo mv goux ninh hnangv nor nor ninh haih waaic. Ndau wuov nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo koqv hoqc lingh wuonh fingv daaih nor, mbuo za'gengh corc lunx nyei hnangv nor. Mbuo qiemx zuqc ga'hlen mienh goux mbuo, mbuo qiemx zuqc jiu-baang mienh tengx mbuo. Hnangv naaic jiu-baang mienh ndau wuov maaih mienh maaih baengc mbuo oix zuqc mingh orn hnyouv ninh mbuo. Maaih mienh qiemx zuqc mbuo tengx, mbuo mingh sieqv deix ziangh hoc mingh tengx ninh mbuo. Hnangv m'ndorm caux Kaeqv Fuqv gorngv waac, Kaeqv Fuqv gorngv yiem ninh yiem Bangkok, yiem Bangkok naaic, ndau wuov nyei Janx butv COVID baengc daaih, ziangh norm building naaic butv buangv nzengc, maaih nduqc buonc hnangv ndau wuov yiem jienv mbu'ndongx aeqv, butv mv taux naaic buonc Janx. Liuz ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh wuonx jienv, ga'nziex mv cuotv gaengh ka'ndau, gamh nziex mv mingh haaix. Wuov nzunc naaiv hnangv nor, maiv nyanc maiv hopv aqv. Maiv nyanc maiv hopv aqv. Kaeqv Fuqv ninh ganh oix zuqc longc ndorm jiez sin nziouv nyei daaih maaiz ga'naaiv, buang jienv hmien, buang jienv nzuih, maaiz ga'naaiv dorh mingh taux wuov an jienv gaengh ndaangc liuz, cuotv ga'nyiec mingh. Mbuox mv buonc mienh gorngv, O, yie maaiz ziangx ga'naaiv daaih oc. Yie dorh mingh an jienv meih nyei gaengh ndaangc wuov bun meih, meih zorqv nyanc duqv aqv. Ninh mbuo daaih siepv nyei, yietv koi gaengh daaih yietv zorqv hnangv yietv guon jienv, nza'heix maaih gaeng maaih ndau wuov baengc bieqc. Mingh yuonx ninh mbuo. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang mienh, maaih gox, mienh gox mienh maaih baengc kouv wuov deix wuov, mbuo oix zuqc mingh yuonx ninh mbuo. Dongh ninh mbuo yiem jienv lunx nyei aqc nyei qangx naaiv, mbuo mingh tengx taux ninh mbuo hlo, tengx taux ninh mbuo henv daic. Yietc nyungc yie buatc mbuo jiu-baang maaih naaiv nyungc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Maaih ziex dauh ndau wuov gengh haih zieqv duqv ziangh hoc hnangv nor mingh yuonx ganh dauh. Maaih i ziex joux ndau wuov waac naaic fai waac zaah tengx taux mbuo se, meih duqv jiez gorn haaz haaix nyungc lingh wuonh nyei nyim yiem ganh dauh nyei maengc nyei fai? Weic zuqc cun gueix naaiv taux ninh guqc nyaah nyei qangx aqv. Se gorngv ndaangc douc mbuo duqv mingh haaz jienv nyim ndaangc nor, taux naaiv norm cun naaiv ninh jiez gorn ndau wuov nyei guqc nyaah aqv. Jiez gorn ndau wuov nyei hlo jienv daaih aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh norm cun wuov mbuo mv mingh haaz nyim, taux naaiv norm cun mbuo oix ninh ndau wuov nyei guqc nyaah hlo naaic ninh mv haih. Maaih liemh zeih zuangx njiec ninh liemh zeih mv haih hnangv nor. Mv baac a'hneiv mbuo jiu-baang mienh, ih zanc ndau wuov nyei COVID dangv jienv mbuo bun mbuo mv haih zoux. Mv baac cuotv nqa'haav hingv hnamv daaih, se gorngv COVID nyei jauv heng njiec, mbuo aengx jiez gorn haaz jienv lingh wuonh nyei nyim yiem mbuo nyei laangz zaangc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem cuotv guoqv mingh tengx jienv zoux. Mienh muoz-doic dongh maiv haih mingh wuov deix, meih mbuo yaac njiec buonv daux gaux weic bun dongh haih mingh wuov deix dorh lingh wuonh nyei nyim mingh haaz. Taux cun gueix, Tin-Hungh lingh wuonh nyei gueix caux mbuo baamh mienh nyei gueix se mv fih hnangv. Taux cun gueix m'nziex mbuo haih buatc ndau wuov mv deix lingh wuonh nyei nyim guqc nyaah daaih. Jangx jienv oc, maiv zuangx njiec ndau nyei nyim se maiv haih zunx. Mbuo maaih longx haic nyei nyim, mbuo ndongc haaix oix zuqc zuangx njiec ndau. Yie buatc ninh m'sieqv dorn ninh siou ziex nyungc ziex nyungc nyei nyim, maaih deix mienh muoz doic daaih bun ninh nyei nyim, maaih deix ninh taan bun ganh dauh nyei nyim. Mv gunv siou ndongc haaix camv, mv taux ziangh hoc meih zuangx njiec ninh yaac mv cuotv. Mv baac se gorngv meih ndo wuov nyei kungx siou jienv wuov longx haic nyei nyim, meih mv zuangx njiec ndau, baeqc baeqc siou, dinh hnoi lauh ninh butv waaic nzengc. Ninh fungx yietc ndui nyim nor mienh bun ninh dorc mingh taux wuov mingh, ndo wuov dongh juix nyim nyei mienh, mv dorh mingh bun ninh dorc mingh siou, siou, siou jienv butv waaic nzengc. Mbuo nyei sienx fim fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv mbuo maaih daaih naaic, mienh muoz doic, oix zuqc taan cuotv, longc cuotv, longc cuotv. Yietc nyungc dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc siou nyei jaax-zinh, dongh maaih jaax-zinh longx haic nyei fuqv dongh wuov mbuo mv horpc zuqc siou se Tin-Hungh nyei en, njoux en, Tin-Hungh nyei hnamv naaiv, mbuo mv maaih haaix dauh horpc zuqc siou. Naaiv nyungc nyei nyim, naaiv nyungc nyei zingh nyeic, naaiv nyungc nyei fuqv naaiv bun mbuo taan cuotv nyei fuqv, weic zuqc mbuo yietc zei taan cuotv, yietc zei hiaangx jangv. Mbuo mangc gaax haac gueix. Haac gueix nyei nziaaux jiez gorn jorm jienv daaih. Haac gueix se benx summer, benx kouv jienv jorm jienv jorm jienv daaih. Lungh yuoqv lungh naaiv mbuo za'gengh aqc nyei, bun ziex dauh aqc haic, zoux bun ndo wuov nyei ziex nyungc nyei jauv kouv mv mbienc. Mba'hnoi jorm nyei jauv naaiv mbuo mv maaih dauh mingh dangv duqv. Mba'hnoi jorm mba'hnoi namx nyei jauv mv maaih dauh mingh dangv duqv, weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih. Yiem jienv naaiv haac gueix nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc kouv bun mbuo, maaih ziex nyungc aqc bun mbuo. Beiv taux mbuo lingh wuonh, beiv taux lingh wuonh nyei jorm. Maaih qangx mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo jorm hnyouv nyei. Mienh muoz jangx duqv nyei fai? Mbuo coqv sienx Tin-Hungh daaih ziouc ndongc haaix jorm hnyouv. Gengh haiz jorm hnyouv gau, mv baac jorm ndongc haaix lauh? Maaih deix jorm mv lauh, namx siepv haic. Aengx bun mbuo jangx taux mbuo ganh, taux mbuo yiem zuqc jorm nyei ziangh hoc, mbuo bangc jorm gaanv jienv liuc leiz jorm nyei gong. Aav dangh taux namx nyei ziangh hoc taux nor, mbuo oix zoux yaac mv haih zoux aqv. Lengc jeiv nyei kuv fienx oc, dongh wuov mienh jiez gorn jorm hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc gaanv jienv dorh mingh bun ninh mbuo. Hnangv nor, Yesu mienh dongh hnyouv gorn buatc taux Janx-Zei Guoqv benx yietc norm dorngx dongh mienh jorm hnyouv oix haiz kuv fienx. Liuz aeqv, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem wuov, mbuo cingx daaih mingh juangc jienv Tin-Hungh zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv gauh camv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo aengx jorm ndongc haaix lauh ndaangc ndo wuov nyei namx nyei gueix taux bieqc ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh caux nyungc-nyungc benx cuotv nyei sic. Mv gunv mbuo haih yiem zuqc haaix norm qangx, mbuo haih bangc mv deix Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo. Ging-Sou yiem Ye^le^mi da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Dongh Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh ndiev nyei ziangh hoc, mv gaengh zeix mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix cun-ciou nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh, ninh hiuv duqv mbuo longx. Mbuo ganh mbuo mv hiuv mbuo ganh lorqc, mv baac mbuo bungx hnyouv gorngv mbuo Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc mbuox mbuo gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv nyei dorngx. Tin-Hungh bun nyei za'eix bun mbuo, mv gunv mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc cun-ciou, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Yiem yietc norm yietc norm cun-ciou, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Tin-Hungh oix fingv mbuo yiem nyungc baav. Norm-norm cun-ciou mbuo yiem naaic, Tin-Hungh oix fingv mbuo nyungc baav yiem naaic. Mbuo bun Tin-Hungh fingv mbuo yiem naaic. Mbuo bun Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih noic yiem naaic. Setv mueiz daaih bun mienh muoz-doic hnamv diqv dien taux meih ganh nyei ziangh maengc. Dongh wuov jiez gorn nyei ziangh hoc yie naaic mbuo wuov, ih zanc norm ziangh hoc mbuo nyei ziangh maengc ndortv zuqc haaix norm cun-ciou? Yiem zuqc ndiangx-normh biouv nyei qangx fai? Fai yiem zuqc ndiangx-normh cuotv nyei qangx fai? Yiem zuqc jorm nyei qangx fai? Yiem zuqc yuoqv nyei qangx fai? Yiem zuqc nziaaux-laangh nyei qangx fai? Yiem zuqc ndau wuov nziaaux-jorm nyei qangx fai? Yiem zuqc snow hoz haic nyei qangx fai? Mv gunv mbuo nyei maengc ndortv zuqc haaix norm ceu, da'faanh mbuo maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn-ndoqv, da'faanh Tin-Hungh nanv jienv mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv yiem wuov norm ziangh hoc naaic kouv nyei, aqc nyei, mv baac mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Cin-maanc mv dungx cuotv Tin-Hungh. Cin-maanc mv dungx biaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo cuotv Tin-Hungh, mbuo biaux Tin-Hungh, mbuo za'gengh biaux cuotv dongh wuov wuonv haic nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc wuov, setv mueiz daaih mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv. Tov setv yiem Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo. Naaic mbuo ganh taux i nyungc, maiv gunv mbuo nyei maengc haih buangh zuqc haaix nyungc cun-ciou, mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh nyei waac benx wuonv haic nyei ngaengc waac liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, Ziouv oix bun yie zuotc haaix nyungc yiem naaiv norm qangx? Mbuo naaic gaax mbuo ganh, Ziouv aac, meih oix bun yie zuotc haaix nyungc yiem norm qangx? Yie yiem jienv norm ciou naaiv gengh haiz kouv haic, gengh haiz aqc haic, mv mbienc yietc deix bun yie. Naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, meih oix bun yie zuotc haaix nyungc yiem norm qangx? Ga'laaix nyei waac naaic bun taux mbuo ganh. Ziouv oix fingv yie yiem haaix norm dorngx? Ziouv oix bun yie fingv haaix nyungc yiem naaiv kang jauv? Meih buangh zuqc nyei nyungc-nyungc yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh oix fingv meih, Tin-Hungh oix njaaux meih. Mv gunv ndau wuov ganh dauh zoux daaih nyei sic mv zeiz meih zoux cuotv, Tin-Hungh yaac oix fingv meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor zipv ganh dauh. Se gorngv benx meih ganh zoux nyei sic, meih ganh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh yaac oix fingv meih taux oix zuqc jamv meih nyei fiem-fingx, jamv meih nyei eix leiz. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih hnyouv ngaengc nyei, nyiemc Yesu benx Ziouv, duqv mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh ziangh maengc daan, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv bun Tin-Hungh gunv. Tin-Hungh oix mbuo zorqv mbuo nyei ziangh maengc bun ninh, mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm cun-ciou, ninh yungz mbuo, ninh goux mbuo, mbuo ziouc duqv longx jiex. Nor mbuo yietc zungv souv jiez sin daux gaux. Daux gaux liuz dangh mbuo daux gaux weic baengc mienh. Mbuo hnangv naaic mbuo hnamv daaih ziangh hoc zoqc nyei nor mbuo yietc jauv maah, daux gaux weic ndau wuov baengc mienh. Maaih haaix dauh caux dauh qiemx zuqc daux gaux fai? Daux gaux weic zanc jien ninh nyei nziaamv-gaam zoux ninh nyei m'zing mbuov mi'aqv. Nziaamv-gaam naaic yietc nyungc haih zoux bun mbuo nyei m'zing mbuov. Liuz se gorngv haaix dauh yiem nie fatv ndau wuov fu'zoih, fu'zoih oix loc heuc yie, a'hmuangx heuc, a'ndorm heuc, yie heuc ninh, ninh yaac mv haiz, yaac mv zorqv, heuc gau a'ndorm zorqv phone daaih ninh yaac muangx waac mv haiz aqv. Yie gorngv haaix nyungc ninh yaac mv hiuv. Ndau wuov nyei nor nor mbuo aengx liemh fu'zoih daux gaux jienv. Ok, ganh dauh mienh muoz-doic ni maaih haaix nyungc qiemx zuqc norm ziangh hoc mbuo gorngv nangh nangv nor mbuo mbuox Tin-Hungh. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh aengx jangx jienv weic zanc zoih fin-saeng ninh mba'nziu zaeqv, zaeqv wuov nziaamv-jauv, zaeqv buo kang norm beiv. Liuz ndie-sai oix zuqc paaix zorc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv dongh wuov mbuo gorngv cuotv daaih nyei mbuox caux maaih deix mbuo mv duqv gorngv wuov, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei daux gaux ziangh hoc mbuo jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex oc, bun yie mbuo duqv maaih qangx juangc jienv taan Ziouv nyei waac, taan Ziouv nyei doz. Liuz ih zanc yie mbuo oix juangc jienv fungx yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic dongh maaih baengc wuov deix bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Dongh dauh dorc ninh nyei buoz huv, ninh nyei buoz zaangv huv naaiv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Ziouv aac, meih benx ninh ndie-sai zorc ninh nyei ndopv, zorc ninh nyei orv, ninh nyei ndopv ninh nyei orv maaih nyei haaix nyungc baengc fai, tov Ziouv Tin-Hungh zorc bun ninh haih duqv longx henv faaux. Liuz bun ninh mbuo nyei sienx fim mv ndortv njiec. Nyeic zong daaih tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv zanc jien ninh nyei nziaamv-gaam zoux bun ninh nyei m'zing za'gengh mbuov mi'aqv, mangc mv buatc jauv. Ninh yaac qiemx zuqc paaix, paaix norm dorngx yie mbuo yaac mv hiuv. Tov Ziouv ganh goux ninh, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh haih yiem duqv jiex norm seix zaangc dongh ninh qiemx zuqc nyei wangc siangx nyei jauv Ziouv ganh mbenc bun oc. Maaih deix njiec daa ninh jangx-ngunx mun dongh jaang diqc daanx paaix liuz wuov, zoux bun ninh yaac mv haih longx nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fih hnangv nyei zorc ninh nyei buonv-sin, caux jienv fu'zoih ninh heuc daaih, mv hiuv duqv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, gorngv waac mv mengh baeqc, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac zorc ninh nyei buonv-sin, benx baengc nzauh fai benx kuonx hnyouv nyei sic fai benx hnamv camv fai benx nziaamv nyei jauv fai benx hlan benx piom benx nyutc zeiv nyei baengc fai, Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv hiuv nzengc. Yie mbuo tov juix yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv hlo fai faix, mv gunv ninh mbuo yiem naaiv fai yiem biauv, yiem ndie-sai biauv fai yiem ndie-dorngh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei zorc baengc nyei qaqv taux dauh dauh Ziouv nyei naamh nyouz dongh qiemx zuqc wuov deix oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai. Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv hnangv. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zungv mv lamh bangc mv lamh kaux haaix dauh. Hnangv naaic yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo juix bun meih. Yietc zungv yie mbuo mau nyei, yie mbuo juix bun meih, weic zuqc meih henv nyei qaqv haih nzie duqv jiex yie mbuo. Meih mbuoqc horngh cuon nernh haic nyei buoz haih zaangv jienv yie mbuo, haih tengx yie mbuo yiem duqv jiex dongh yie mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, kaux meih, dor-ziec haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.